Nai de. Kotor tongo. Ai budget kom hinwi. Chini kotor ni le kaham si kwrwi. Train khe bangso nai di. Shopping mall. Borok bangmani ba mar khe bangso nai di. Shopping mall tini puja ni khainani phalaijak. Kumarghat o chini yango. M bazar borok bangso kha mar khe nai di. Pa jam. Thik khe. Jam wngjak jam belai. Jara scooty nangnai nahi mano hwntwrwi. Ha? Borok bangmani tasa thik bango. Borok bangjak mar khe nai di. Sala. O thanda wngkha kisa le. Ei sunglass mananai. Ba, borok bangjak mar khe. Borok bangma se bangmani thwinai. Kaha se ate yellow khenda. Yang tola se kam tong le. Pa, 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 pa. Bangmani borok nai. Yak sikle bile. Bangmani, bangmani nai di. Chwng khe ri nai phaiya. Yak sikle. Brr khe yak sikle tong si tam jani. Phaibai, phaibai, puja ni offer choli tong phu. Discount. Nari. Ang khe omo bisi naithokjak ta, simple se naithokjago ang khe. Borok bangmani, bangmani, mar khe bango hai se. Omo khe tola o one floor, second o tei bango mar khe bwrwi rok mang tei yang khe. Three floor o hwnkhe chwrai rokni mang tei he. Made and kid ni bagwi chwrai rokni bagwi. Chwrai rokni mang se ya. Moja ni moja chwrai ni bagwi kaisa. Moja, nini chwrai tong ba? Nini chwrai di to? Saman ko. Chwrai rokni mang na, ya nai. Chini kotor ni le kaham si kwrwi, train o hap nai linde. O teisa ja hap lai de. Chwrai rokni mang. Khabang juta nai, juta se chanai, juta. Juta collection. Mai khaigiri, mai camera khaigiri. Hake jom de. Mai rok. Hake khaidi. Hake ya bisi goroi ne le hake. Haino hai chwng tini chanani aswk laijak. Puja ni kisa shopping khaibai chalainani okhor laijak tei. Chicken noodles. Ye. Aswk laijak. Small restaurant chini yango haiphano kotor tongo. Hai budget kom hinwi o jaga haplaio. Haiphano dam se omo. One plate 80 rupees. Bye bye, chalaigana. Nwng amo chai phimani bai ma tongo sakha de. Kage sakha de. Nai de. Ola chai phikha do bosi, cha, o se pe ko nai tong ko sini. Bosi. Ha? Na de. Chamaya. Chamaya pui. Yalo se kwrwi kha anda. Chai pesi thok yan chao chwng khe badnam chai painai hamya sai kwlangni jata borok. Abo nang thogo phaiba de restaurant visit khaiba de. Location Kumargarh M Bazar gana o. Khonasa chai pesi thok ya ni samani. Finally chwng ta hwnkhe tei ekta ja naiyan phaijak iko train naidi. Train o tai iko oro hwnkhe aswk borok bangya tan himale aro nangje haino full service khaio. Haino tamo nang bumai nang na swngo hwnkhe ba aro nangjakya aswk bui phaiya ta. Ni ama mwchangjak hwndre. Ha? Ang nai first floor. Borok bangya oro khe kom. Second floor. In khani jadda. In khani jadda. In khani jadda. Sao. Lwngya tongo bela. O ja se tungya jadi patla ja tongo in khai mwchango. O dam to ni kha. Kuphur phano pure kuphur wngya. Finally chwng tak try khainani kwbangma oro naithok naidi. Abo se dam ta pura 900. Try khaini gana. Shopping mall ni sai oro se kaham tongo. Phaibidi, phaibidi oro se kaham tongo, Kumarghat jaga. Shopping mall se kaham tongo na oro. Ne location. Oi, puja nai bwswk thas khe tangjak. Final nai piko just now chwng shopping mall logo hamya se kaham se kwrwi. Kumarghat view. E khapang na de sala bising bisingo bwrwi bai thagwi tongwi, oi bwrwi tin pa twijak. Kom ya ko sala.